Phainai no khabai khubai lamsogo. Tini 2 number ward ni Gobindo Para Kurba bisini dui BJP o phainai no khabai khubai lamsogo. Bubagra long live. Tipra Motha long live. O parani ugra deklai tma nini sinimung? Ang pho ani bosi khe 54 bosor je ang onek din dhori no ancholik dol khesa phaio. Ancholik dol khewe chwng aphuru INPT khe, INPT ni pore khe TTNC hin tongo, ancholik dol, er pore khe IPFT wngphia. Arpho 2017 18 o khe, 17 o khe CPM o ang abo khe pa thangpai hwnkhe ang tha, CPM o tha hwnkhe BJP phai tha, phaimani pore khe ang, er pore ang BJP o prai 1 bosor moto tha, pura samung tamo naithokya, gothekya, bektigoto abodin khe twiya ang thangnai ADC, 26 ADC nirbachon swkango khe ang Tipra Motha o join riya. Hawi ang samung tangwi, tini khe je Bijoy Utsav no himai ha, chwng chalaiyo join pho rilaio, 14 poribar, ro Moiba parani. 25 nong Notun Bazar Malbasani under kwlaio. Tini hwnkhe chwng keha je chwng plaimo, Tipra Motha plaimoni karono tini Moiba bisio chwng, Moiba parao keha chwng Bijoy Utsav khelaiha. Bijoy Utsav khelaima moha thokya oro BJP party ni, BJP no yakarye Maharaj ni je thanghani lama Tipra Motha o brang 14 family, 32 voter tini join phaiha. Aro himwi bono khakchangma hambai ma rio. Mami himle brang nungha je Maharaj ni je thanghani lama, je abo bui bimani lama, thinang bo Bubagrano chwngno phiyoknai, Bubagrano chini bagwi tongnai. E karone brang khakchangwi phaiha. Aro himwi chwng bono kok sai muchungo bwskango ei je Moiba para 2 number ward ni khamu bo, 2 number ward o BJP tongkho tre brang chini thanghani lama phainai hinya brang bsing bsing kok ri tongo. Chini mama song tongo je Roba Reang bono kok chaiha. Chini mama pho BJP khe bono aphano tini chini thanghani lama o bungno chwng maiha. Dirgo din bung ancholik party khe phaimo se, kintu bung pho 25 bosor Bamfront no je tongmo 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 waiha sorkar pho naini gana bung BJP pho thaha, kintu BJP ni samung tangmano brani karjokor khenai jara neta rokno brani tangmung chaya. E karone chini thanghani lama bung loge rinai himon karono chini chwng bangma rok joining maiha. Aro himwi bung chwng ano kok rio, bwskango chwng tre joining mainai. Aro himwi amo pandao tini phainai rok bai wngtho, jara tongsanai wngtho, brano kok chainai. Thanghani lama phaidi, agami dino VC election o hwnkhe 587 ta VC o chwng maya phano 500 ni upor chwng capture khenai VC. Ar block, joto block, Amarpur block no chwng capture khenai. Amo pandao bono ang kok chaimung tongnai, aswk sayano aini kokno pairigraha, Bubagra long live, Tipra Motha long live. Bo VC tei bo para? Bo VC hinkhe Kurma VC. Kurma VC. Para hinkhe 2 nong ward Gobindobari. Hinkhe voter bwswk, koi family, koi voter? 14 family, 14 family. 32 voter. Amono chini.